Miarsa, para pedagang Peken Kumbasari marasa jejeh ring pangrauh banjir susulan wusan banjir ageng sane katampenin ring tanggal 10 September galahe lintang, sane mocolang tur ngandegang parikrama ring peken. Silih tunggil pedagang bé ring Peken Kumbasari, Wayan Mustika, marasa was-was nyabran pangrauh saba, dane maosang, yening sabahe nenten dahat ageng, kantun sida nincapang embahan toya Tukad Badung ring wewidangan Pura Beji, para pedagang majanten marasa jejeh, tur yatna-yatna sapisanan ngampilang daganganipun. Pedagang saking Karangasem inucap taler nguratiang ring kawentenan wangunan Tukad Badung sane rusak. Manut dane, tembok ring sisin tukade sane runtuh dados pamidabdab utama, toya tukade maluap kantos ka tengah peken antuk tegeh 2 meter ritatkala banjir, sane ngawinang pedagang nenten polih nyalametang daganganipun, tur mocolang kantos panyatusan yuta rupiah. Kita sebagai dagang di sini di Kumbasari tidak memiliki kewaspadaan yang lebih tinggi kalau terjadi hujan deras. Nah, seperti, apa namanya, seperti kejadian kemarin, kalau nggak salah itu 3 hari yang lalu, hujan deras sebentar saja itu air, debit air yang di bawah, terutama di Pura Beji yang di Pasar Badung itu sudah naik dan kepada pedagang yang seluruh di Kumbasari yang sudah pernah terdampak, cepat-cepat untuk membereskan dagangan dan segera pulang. Rauh mangkin, Mustika sareng para pedagang tiosan ngaptiang, mangda paiketan saking PD Peken sareng Pemerintah Kota Denpasar digelis mapidabdab antuk mecikang saluran toya miwah wangunan ring wewidangan Tukad Badung. Dane taler ngaptiang wenten sistem peringatan dini saha mecikang kawentenan peken mangda nenten dangan keni banjir. Pedagang nureksain, pet prade malih kapanggih banjir, majanten sida mademang genahipun ngrereh pangupa jiwa sane sampun yusan warsa madolan ring Peken Kumbasari. Hendra, Bali TV.